Nu da ŋes da ekeuno toma da apak na da ajaar esomero loko Kumi Wiggins Senior Secondary School, aitolot aurianet kec na da ekaru, orai da na da ileleba auriak lu da idwe lu kosomero kaŋon. Stella Atai na da erai Municipal Education Officer, ŋes da obu da ikeunit obala da ebe asioman na nako Lower Secondary Curriculum, ŋes da erai da na ibecokino kanu da cut idwe araut lu da epedorete aŋetakin asioman, kojai da ibore da epedorete aswam kede akanin kec. Akirot ŋin na Lower Secondary Curriculum, itojokara noi adepar na kolo, naarai na kolo, ŋetai ni jo Senior 4, do konye bo jo alosi adumun ekosi, konye Lower Secondary Curriculum, itojokarit ikoku adumun eskill, arai bo nat ibore yen epedori aswam, komam eŋetakit kar da Senior 4. Julius Okello lo da erai atupiton emeya Kumi Municipality, ŋes da ikeunit obala da ebe kwape da iŋarenok, epote da aswam nu da epedorete kere kanu aanyun da ebe esomero lo ŋes da einakino agaŋat kanu da itodolikin asioman ŋin mama da ejaas idwe. Erai ikoto oni aikeun adoketait na etube owai lo sciences. Ikoto aanyun bon ebe itemokini elaboratory, tetere esomaete idwe practicals. So, iseseni aanyun bon ebe iyatakini kwana oŋaren, abiakina ikapun ice, aisiketikin aikeun, aitemonokin laboratories ŋun, tetere idwe esomaete practicals. Samuel Ogwang Obuya, lo da erai chairman PTA, ŋes da isumunit ŋes da obala da ebe kwape da atukot na da auriak, epote kes da aigaŋ esomero kotoma owaitin lu da egelegela, kanu da aanyuni da ebe asioman na da idwe ŋes da eraun na itodolikino, oras da lu idwe lu da epedorete aitub ka aisisiaun akiro nu da ibecokino. Kaposo iŋarenikit auriak, imun ebe ejai napeta ni da ibwaikin kota agany ebe okaru lo, ejaar bere adukun etogo edopet, ne epedete imwalimun. Keda da ikoto aanyun akiro nu ehostel. Naarai atubor obian edu okara lo atubor. Ainaki auriak lu ipu amunokin ayaun idwe toma apero osomero. Ben Ochom, lo da erai Director of Studies, ŋes da epol aiyalama kanu da enamba lo da auriak lu da epotu da ijesunos toma da aurianet na, ido da isumunit ebe kwape da esomero epote kes aswam toma aiŋito na okaru alo alany ekaru lo da atubor. Ipesikite ainapeta nu ipu, anu aanyun bon ebe eperi idwe aitubu adepar adoketait na akol ijo okaru ace. Number 1, ejai keda aitojokar akiro nu remedial lessons, arai aisisianakin ŋin, na aisisianakinit imwalimun kotoma isawan ice arai do atipurucu, na amukaga, aboŋo, toma adoketait aŋin. Ikoto da aanyun bon ebe akiro nu practicals, elosete akonye, aiboŋut idwe ŋun otoma maisha kec na second term, ibuni da aanyun bon ebe iremokini kesi different tests and mocks, different regions, aanyun bon ebe ipenarikis akwesi, anu aimiting eyunebu kec lo awasia. Kanuka TV East, Martin Opolot, ko Kumi District.